Íslenskt gamandrama með súrum keim verður frumsýnt í kvöld í Borgarleikhúsinu. Verkefnið nefnist Bláskjár og eftir Tyrfing Tyrfingsson. Hann segir leikhúsáhugann hafa kviknað út frá legasýki. Bláskjár fjallar systkini í Kópavogi sem vilja breyta lífi sínu. Höfundurinn segir leikhúsáhugann hafa kviknað snemma. Hann hafi lengi haft gaman af því að búa til sögur. Ég var legari sem barn. Ég var legasjúkur og ég bjó í Kópavogi og ljósarður, lítill og pattarilegur og einhvern grunaði með enginn græsku. Þannig að ég byrjaði mjög snemma að stela í búðum og svo mann eftir stali í búðum og fór svo að kassanum og brosti framan í afgreiðslutunna. Tyrfingur segist einnig hafa hlustað eftir því hvernig fólk talaði, hvað það sagði og af hverju. Bláskjár hefur verið í undirbúningi leikhópsins frá því í september og Tyrfingur hefur unnið nánast sleitulaust með hópnum. Ég fór út í 2 vikur. Það sem að gerist og þarf að gerast að leikarnir þurfa að eignast verkið. Það þarf að verða þeirra og þannig tapa ég því. Eftir það hafi hann fylgst með vinnu leikarana. Leikstjóri Bláskjárs, Vignir Rafn Valþórsson, leikstýrði Tyrfingi sjálfum í sumarsýningu í Kópavogi í kringum aldamótin. Ég leik Keikó og var í Keikó búning og það var eiginlega eina skipti sem ég hef leikið í leikriti. Verkið samsetning margra hugmynda sem Tyrfingur hefur púslað saman. Það innblásið af ævintýrinu Bláskjá sem Tyrfingur kynntist á barnsaldri. Ég fæ aldrei einhverja svona eina konkrétt hugmynd. Ef ég fengi einhverja eina konkrétt hugmynd sem var einhver ein skoðun, þá myndi ég bara gera status á Facebook eða jafnvel bara leggja aðeins á mig og skrifa grein í Fréttablaðið.